te baras mamutache mbona akorete ko sembuya na lero na atira ene stage na rore ne stage yende ne stage yende nenga yere ndo ariere bwana atira mo akitwa teneni biashara nko baande 100 mura abagane chi stage ekiko kimwe mura abinyola master mwanjira nile akabere oza iri chando wakati tegenteke akabeke genteke kia kai sairi ngaye na iwete ga mogon tebingo sorta chaga keumbu na amotagete county abantu babekerwe curfew ngayega aetocha inche tiamba bori egento mono ge kongita ni inwe ekyagala tetinganje tukorwana gokwana gento ketayo ngokwana gento kero abantu bagechigwa lakini lero titari gokwana gento kero tigamba tigeigo mwe anerere osaba na meto wage for example tianda ababori osenje ngigo tengenya gitari yake mwe bwata mariyo kana abanya gitari bayichira bakairo nabere bayigo osenje ngigo tenganya ri bari engima bwate birasi bya isidie miyemo nabere bayigo nge klasi kamo amari osa ichire chiparo se chigwete kanganywe nchiro ose chiyo bono ginko bori kimoko gecherwa ekera nko bori bakaye aya na obo musani wo mugavana motebito musigete lakini ekera to kobori ntobo atobo benere Nairobi ego tumago cha bosongo ga chibesa chikoro ku 13 billion shillings twatomeirwe miaka arakabere omugabana ria soete chigacha 13 billion na ende nchia chete echine 13 billion ase report egacha ni tutosiegete number 33%, number 47 out of 47 toko baboreri abasaya bakega mwacha mwarangerwa nabangina mwago 200 mwago 500 mwanda chitivi mwate abanga tebi osoras ke gavana maskani na to kuria my friend ega asito tagete ga tar maskani Gosaba na mami toage. Erebija gosere bobe. Amache matuka ni gana ye county. Chibesa chia mache chiko to World Bank chire chinyinge. Chi county chinde chiko connect kwa mache kereke nyoro. Kero monto dora mache. 13 billion 32 shillings. Omobungo yo ni ga konyora milioni 100 chioka. Omobungo yo ni ga konyora milioni 100 chioka. Na ikanyora 100. Oiso otare skuru mwaroro mubungo yo gakorangiria abantu gako bachi basari milioni 100 chioka kagonya gutaratara onya kwaga chachi skuru milioni 100 chioka aye 13 billion totake iriko borigwa osoro bago chechiro muneye otande koriya bamura batano abamura 10 abangire 10 nga oga osoro takwana matangaya omago chabugo nebo girango obeka bamura arianga osoro gago chikobori goro isidi Mumuogerere, my friend Rasmo Minyoke, njo uko Minyoka to. Erebia gosere bobe. To chore to bache. Bona muna na chirega. Ebi to bi account ngobori. Chibesa 13 billion ngobori. Ayoche ga otomwe. Otebu nga kwa 500. Otaka kuoka koruma egari. Ebe usuguti ngo kwa osineri komba bame dwa. Osa entike nkwana ya ngende. Nera cha kwana ya ngende. Inere ku democracy. Kusisa itoga ntu abwato muga kongwae kero monto riga ncheru kukwana mangana aye gwakwana gwatebe para ondo kwana otebe nyagitari ondo kwana otebe stima segi njare ngo bantu mara kurwanigwa bachogi mara gwa kabanto chiro mara komyo kibanto arege kero monte kiororo ke tata wosaba na mami tawadi mwama wagwonchora abantu bande bago sabachibese chiro abantu bago sabachibese chiri bora bari kiri na count monto chabege to moyo ata no sabachibesa mwama batebo sora kire ai njena sieka moina atega mbobende osembi yande omugako yo monda no yo seinoga omugako monda intunto mai tinga kwa rusaneti na gavana emu atetamo mugaonchokana na mugaonchokana na muga campaign yamo ntorarora matunda ino no ene erimo 13 billion yagacha no ene ritunda erimo ndiyo gento nkeyo
egento gyoko governor deputy governor naigure ko gukwana gake umbu emwachete kwabusa echiro gake umbu okwabusa no nchira bonkwabusa ni ntari ko na mugavana usema na mito wage ekiagera emwachete ga mukabusa echiro chibese echi 13 billion cyo mwaka ngaiti achiete mambi abanyagitari ndate ndako ngawatebi mambi abanyagitari batangase nkoko mabare Kisii county engima bagati koriyo mugavana bamukwanere libako muri mwaye aba muraba gatomu bagasaraudi bakabake iboko bagatainga agasi kagavana bono iga batebre bakogomba guchakira mambi toko bote abigavana ikaransa nabantu ogechigwa echiro yakeroka bantu mbakaruwandirenga kiyongwae abagake bagaikaranse bakwana abanyamira bakwana abakisi bakwana rero kurwana bono iga ngeye Nkisi eyenyamira abana nabagusiba goitana osoro bakobori osoro mbobore bagocha moigwete mabate bungo osoro aro mu blaburu ari bu machoge ekero tanya chieta agakwa magena osoro tarengo no mungwano rio ndo rengo aiga Kisii National Polytechnic asa matanga sarigete osoro tarengo no montori orengo bono iga county assembly moisonde aria kerbacha getoko sokyo mugaka monda bagote yo mugaka monda ngana sabeteria aki rero tiamba taibuno mwakiri nsomete nchiete skuru buya ngase ngaeta ko se ngaite skuru buya ncheko mwakiri kinege kia monda karatige siasa monya wakolo ya sarakasi kinege nkeyo nchironda mugenda tari ko chiane my friend mo bakaze egento ngotebera monda tari ko chiande nambe yemo ekine keri yaki orio teri yaki nori obwate teri yaki patakiri ko bwate once nabari chikori ko kwana bo basoya babwatwe basoya rwe iye sisige gukora egokora ko babwata dirire yabairire ababwatire munda ko tonyorkana ko sita na korta magosa tutakiri no kwana na assembly ako step aside bono iga ba MC akora te bintu bwango ba etu 100 bakakora kilo monta etu 100 bagakora bwango bagate by 40 years bagakora iri bakora egente kijachire senate senate igari asende ncheno mubunge National Assembly senate ire kando senate ire kando ena ateba iga onye no timana ko pera kisiasa wakwa aya leta eliete ri Nairobi monda akoire na ga morete ne chigari chinyenge president iga my friend acha akora abantu bato osema na bamito ere biya osere bobe omugaka monda etoko koirani moko gendera gwetana monya gwetana asa mo gwetana moetanamo bakemia ke 5 osema na bamito baki ere biya osere bobe lazima mukore miaka 5 ya ino mukore gasi yamo abantu barigere 2027 bakoramo isaine sawa bakoramo isaine osema na bamito baki mwanjere maganayo mwanjere maganayo mbale gabanjere maganayo byanda rasa ko bari bajiro ekyo moelio president ngo cherega gusi